Thlirtuhai popo in rengin chibai, tuta i thlir mek hi Hmarpa Official YouTube channel a nih. Hmarpa Official YouTube channel chun Hmar love song hmangin singing competition a buotsai a. A hla hi Malsawmi Hauchhum-in a lo sak lar ta sa, Hmangaina Inlen Tak ti Jason T Pulamte-in a phuok Hmangai Lalna nei ding a nih. A hla lo en nuomhai chun description-a khan link ei sie a, lo en thei ding a tih. Dan le dun hi ang siem a nih a, first round le second round um ta, first round-a hin hla chang khat le thun a hanga sak ding a nih. Second round-a hin chang khat inthoka tawp chet trick hmanga sak ding a nih. Video lak dan ding, video hi landscape-a lak ding ning a ta, video lak lai hin sound effect hmang phal ni naw nih. Video thelut thei hun sung ding hi August ni 1 inthoka August ni 13 chen thelut thei ning a tih. First round result hi judge hai kuta inhlan ning a ta, second round inthokin mipui vote ei lak ding a ta. Mipui vote hi 40% ning a ta, judge hai ruok hi 60% an ni ding a nih. Ei judge hai thuneina ei suksang lemna san chu, hla sak thiem si mipui vote inthoka tling lo an um kha ṭhain ei hriet chie naw leiin, ei judge hai thuneina ei suksang lem a nih a. Ei judge thiem tak tak haiin hla sak thiem dik tak an hung thlang suok pek ngei ei beisei a nih. Lawmman hi ang hin siem a nih a, first prize le second prize um a ta, first prize-in cheng 2000 ning a ta, second prize-a cheng 1000 ning a nih. A hre chieng nuomhai chun phone number ei hang tarlang, 8130585503 le 708541561 a khan iengtik lai khoma inthun chieng thei zing a nih ti kha ei hang hril ni sien la. Hi huna mi indik pektu dinghai, Bill Sanglien Inbun, Jason T Pulamte le Amra Sungte hai an ni ding a nih. Hi huna hung ṭhang ve dingin mi tu el khom ngaina takin